Mana yang baik itu torang pertahankan. Mana yang tidak baik itu torang tinggalkan. Tinggalkan itu. Kase biar, kase anyor karena di kuala. Torang pe topik hari ini, Utu. Apa, Tin? Tentang apa? Makna Paskah. Oh iyo, so mo dekat kan? Torang so dekat-dekat tanggal 18, torang so Jumat Agung. Tanggal 20 so Paskah. Iyo, iyo, to. Jadi itu. Jadi makna dari, kan selesai umat Muslim so menjalankan ibadah puasa, merayakan Idul Fitri, merayakan Hari Raya Ketupat. Umat Kristiani masih di minggu-minggu sengsara. Ini minggu sengsara kelima. Jadi bagaimana torang memaknai ini Paskah, to? Iya. Bagaimana dang torang sebagai umat Kristen, to? Memang itu banyak juga ada pe versi-versi. Iya. Kalau pa torang ada ja bikin-bikin pertandingan, ada lomba-lomba, lomba-lomba, ada torang pe pelsus itu dorang ada puasa daging. Nah, ada puasa begitu. Jadi torang pe umat Katolik sebenarnya dorang puasa itu 40 hari. 40 hari. Dorang puasa. Itu salah satu memaknai torang pe hari Paskah itu ini, no? Paskah. Jadi kok ada di Paskah itu ada simbol-simbol. Pa ngoni kan ada ornamen-ornamen. Ornamen. Oh iyo, Tin, banyak sekali, Tin. Torang sudah so pasang tu lampion-lampion. Lampion. Karena torang ada penilaian. Nah, torang ada pasang lampion yang dia daur ulang. Iya. Dari kertas, dari plastik didaur ulang. Dari botol-botol mineral. Botol-botol air mineral, ya, itu. Jadi itu ketu salah satu. Deng dorang juga bukang torang cuma asal pasang bagitu. Ada penilaian-penilaian. Iya, ada. Jadi kalau ada sapa yang Ada lomba-lomba apa, Taman Paskah? Taman Paskah. Untuk ja lewat kamari, aduh, depe ornamen-ornamen Paskah. Gaga-gaga to. Pe gaga-gaga, di tiap kampung-kampung yang di pinggir jalan. Memang ketu semua dapa rasa tu hari Paskah itu so mulai dekat. Jadi ini apa, dengan adanya ini ornamen-ornamen Paskah, torang bisa memaknai. Aduh, dapa rasa, oh, ini so di minggu-minggu sengsara to, torang mau menyambut ini Paskah, bagaimana? Jadi jangan so gaga te tu da hias-hias, so gaga tu da prong-prong, mar tu hati bagaimana? Iya. To? Tu hati nyanda bagus. Nyanda prong tu hati jadi gaga. Iya to? Begitu. Hiasi tu hati, pikiran dengan kebaikan, to? Iya. Berbuat yang baik, pikiran yang baik. Jangan tatawa di muka, mar di hati nda bagus, di pikiran nda bagus, to? So mulai bacirita. Iyo. Iya, to? So, aduh, di bagaimana memaknai ini Paskah? Karena kan di minggu-minggu sengsara ini torang, bagaimana torang menahan torang pe nafsu, to? Iya, betul. Torang pe amarah, torang pe, jadi tahan. Jadi kalau umpama ibu-ibu dudu-dudu, manja torang beking ini. Bukan dudu-dudu bawa bacarita tu orang pe segala macam. Iya, iya. To, maknai ini Paskah, Paskah ini apa torang memaknai bagaimana kesengsaraan Tuhan Yesus, to? Betul. Dia menderita untuk mo tebus torang pe dosa. Bagaimana torang? Torang le cuma le mo berbuat baik, nda siksa lagi, kong pe susah. Iya. Itu aja kok repot. Jadi kan tu ada simbol-simbol Paskah yang memaknai ini, apa? Bagaimana torang menghayati ini, apa? Minggu-minggu sengsara untuk torang mo merayakan Paskah. Iyo. Biasanya tu ada telur, to? Itu lambang dari penggulingan batu di luar kuburan Yesus, itu begitu. Jadi ada dorang yang bilang, bukan cuma tu mo cari telur, telur Paskah, ada lagi juga dorang ja beking apa dang tu, apa, menghias. Hias. Jadi bakulang bagus. Bagus. Dorang so lukis tu telur. Iya. Kong mana yang paling bagus? Dinilai itu biasanya anak sekolah minggu to. Iya. Bagitu. Men kadang-kadang juga kalau pa torang, Tin, bukan cuma anak sekolah, sampe opa oma dorang beking anu. Jadi rame tu hari Paskah. Itu ketu so ada kan dorang bilang ada depe panitia hari-hari apa itu Hari Raya Gereja. Gereja. Gerejawi. H2RG. Iyo. Hari-hari Raya Gereja. Ngana, ya, memang ngana hafal sekali lantaran ngana pernah jadi ketua. 2023 kita jadi ketua panitia H2RG. Iya. Panitia jangan terlalu banyak. Lebe banyak, lebe banyak baku harap. Ah, betul sekali. Panitia yang suka jo orang yang mau kerja. Orang suka kerja. Waktu kita, apa, ketua panitia H2RG 2023, kita ambe dari torang 10 kolom to. Iya. Ambe dari kolom-kolom to. Cuma berapa orang ngana tahu torang panitia? 15 orang. Tapi sukses kan tu, to? Daripada sampe 20, 30, kong yang lain Cuma datang, so kelar. Sama deng pa torang. Baku harap, kasiang. Pa torang di Ulawan, Ebenezer Ulawan, Utu termasuk di situ. Panitia hari-hari besar, hari raya gereja. Torang pe ketua Pak Jerry, to, ketua Kombapa dang. Dia jadi ketua panitia hari raya gereja. Utu ke koordinator apa? Apa ngana do? Aduh, Tin, usaha dana. Mar, ya, Utu ta apa, nyanda pernah pigi, Tin. Kong? Lantaran kan Utu pe kesehatan, ya. Oh, iya. Waktu itu kan, ya, waktu itu ada operasi, to. Jadi Utu bilang, "Aduh, mohon maaf." Utu kata, "Bukan apa, bukan melepas tanggung jawab. Iya. Cuma ini gara-gara kesehatan." Utu langsung pi pa ketua. "Aduh, Bapak, jangan apa ya, taru kira akang, aduh, napa ini nyanda pernah pigi." Lantaran soalnya, Utu bilang, "Bagaimana kalau ganti orang jo?" Boleh, Utu. Boleh, kan? Ngana so tapilih, setidaknya ngana bajalang jo kartu kawan. Yang penting ada. Segala usaha semua ada, Utu. Iyo, aduh, Utu, Riki, aduh, ja malo hati, harus, Tin. Harus memberi diri. Tanya ketua, kita mau apa dang? Iya, begitu. Oh, kase bagitu jo bagus, kan? Ngana dilantik atau ndak? Waktu itu, ya, so maso di rumah sakit, Tin. Oh, jadi ndak sempat lantik, ndak sempat. Iyo, jadi boleh memang itu beban atau berat. Jadi kembali ke Paskah. Paskah ini bagi umat Kristen katu ini adalah hari kemenangan. Kemenangan. Kemenangan Yesus Kristus atas maut dan dosa. Serta ini hari kebangkitan, toh? Iya, iya. Ah, betul. Jadi perayaan sangat penting di umat Kristiani ini, perayaan Paskah ini sangat penting yang mengungkapkan harapan dan kasih Allah bagi seluruh umat manusia. Iya, betul. Itu Paskah itu kan dorang bilang makna Paskah ini kan selalu torang renungi, apalagi torang umat Kristiani. Umat Kristen, sama deng Tin bilang tadi, itu kemenangan dari torang pe Tuhan Yesus dari apa, dari kematian. Iya. Dan sampe depe kebangkitan, itu melambangkan kehidupan yang kekal. Iya, iya, toh. Di minggu-minggu sengsara begini, ini waktunya. Iya, bagaimana supaya torang maso di hari Paskah, torang pe perasaan, iyo, toh, nyanda ada beban, nyanda ada beban. Apalagi beban pikiran. Apa dang? Paling banyak itu beban pikiran. Penatua so kase pengumuman kamari. Selamat pagi, jemaat. Pagi-pagi. So mo kumpul, so mo kumpul ne tu persembahan, apa itu depe nama? Diakonal. Diakonal ne. Jang lupa sabantar torang so mo doakan. Penatua bilang, "Ngana so isi jo itu." Aduh, ta so lupa isi no. Kadang-kadang juga tuh ada beban tuh di bagitu tuh. Begitu. Mo sisihkan itu toh. Sisihkan tiap torang pe. Tapi kan jangan dengan paksa. Jangan paksa itu. Kalau paksa, nyanda usah kasiang. Daripada mo, dong bilang daripada bikin berdosa. Iya, bikin berdosa. Lebih baik nda usah. Bikin bakalae. Kalau memberi itu dengan tulus dang, supaya katu toh memang betul-betul, oh iyo, dia katu da kase katu ka ini. Sama deng kalamaring, Tin. Ada dari sini, ada orang, ada Utu pe tamang, ada manumpang toh. Kong dia lia, ih, Utu pe oto kan ada gantong katu, ada kang salib toh, itu lambang dari orang Kristen. Kong dia tanya, "Tu, ini ngana gantong so lama ini salib ini?" Tan Utu bilang, "So lama." Iyo, melambangkan orang Kristen katu torang itu toh. Dia bilang, "Hati-hati tu." Kiapa no hati-hati? Kage ini tu salib di sebelah kanan Tuhan Yesus atau di sebelah kiri Tuhan Yesus ini? Utu bilang, "Kamain le ngana." Ini kalau kanan kiri kata itu melambangkan penjahat. Tapi dia bertobat toh. Dia bertobat toh, tu satu, tu satu nyanda. Utu bilang, Oh, dia bilang begini, iya. "Utu, ngana yang mana?" Pasti dia tanya begitu. Heeh, tu mana ini tu? Sebelah kiri atau sebelah kanan? Sebelah kiri atau sebelah kanan ini tu? Kadang-kadang juga dia bilang, kadang-kadang juga torang so tato-tato salib pe besar, mar nintau itu, hati-hati. Jangan tato itu salib itu yang sebelah kiri atau yang sebelah kanan. Utu bilang, kurang dari torang pe hati katu itu, iyo toh. Samua itu tergantung torang, toh. Maksudnya masing-masing torang, torang yang mempertanggungjawabkan torang pe perbuatan samua. Iyo, betul. Samua dari torang yang mo bertanggung jawab. Bertanggung jawab, bukan orang lain. Orang lain, bukan. Jadi torang pe perbuatan itu yang torang mo pertanggungjawabkan pa Tuhan. Iyo toh, kalau torang pe perbuatan bae, Perbuatan bae, iyo, Tuhan bilang sudah. Kalau perbuatan jaha, Tuhan lantaran emosi dia skop pa ngana talalu jauh, talewat di surga, maso neraka.